Achi palago ya ne kwakumenu enya beef. Kwakumenu say we be a dream mo do a opese relationship anase wa wale ekwo soma wo no emfa metu social media na social media de ye bokuru social media ye sai niema social media ye ni chiade a eye fe na ye nua be ma Achi palago de ne girl abeto office girl no so mana ama girl wo nya no so bida wo nja no wo no kokose ne one girl no kwakumenu afutu a wo de ma Achi palago no girl no ne one ne social media no wo hwe ne yie pa na Ghana fo na yankasa ye be sorry etia na Achi palago say hey kwakumenu shut up owo afutu obi anka kokachi akokohwede se ni nuane akokọ nti wo momodian wo mrefie wa no tap wo phone so die futo dane counselor by force no enye broni akokora bi na sebe wa fa wire wo dwamma no ai Achi palago se kwakumenu kanwanu tum na nya wo ye nyina wa fa wa wale ametu social media kran broni akokora ne hu sisi ne hu so wono na age wo yire a wo twi no ei mayentie mra Achi ene de me di nkomo kakra yasa de asua de kakra ama ye nyina ye ho na wo hwa Achi palago a ne kwase mo ne afena we se so me gise nkomo we se afutu me nya ni nkomo no but afutu be wo said ye woni abayo yi start ye almost start so mo date omoma dating no ene bibia be ye social media ade na enim wo social media ne se sebi so mo beda so mo ehyem wonam nka ne twi no se omo da wonam sebi omo hia oba ne be ma se have sex eno pe eno man fa ma Ghana fo ba se enu aduane ye kisi okay ene adwale ye so be dwale abom ana se bi omo dwale na omo naked da social media no so eno de omo fa ma ye ba wo hwe se girl ni be hia no airport so no ne ko hia girl no airport from beginning be pick no omo start omo na motu mu a omo now so say Ghana for sisi ade yemi no yaka ye ho abom se mpratwefo ye twempana de mo den tika mu a ye fa kiss ye kisi ni ade minim se no obi ye dia ehuru nada partner bi one ne jai dia minim ebi aye wo ma ne bi ni mema bi wo ho ma ye jai a ne ye konya new boyfriend a ye pese ye ya ade a ebe hye ada partner no ebe tra social media no so ye two kiss ye didi ye chile ye mo hu se ye nsoso no ye yu ba bi akoma bi ye woni pa bebre o mo kro mo jaya na nka mo nya ready se nko mediti na so obu o ma wo free dating mu no na owura foforo o se owura different dating mu se wo ti anye ya aha e bi a wo kọ no eho betimi kura ko aha de wo prai aha wo betima po ni nyina se bi o ma ye bibia ma na hye ada partner ha menim se Achi de ende na Achi ye de Achi obi ana se ono no oba no so ye de ama na hye obi before no na Achi nsema de ka ba na ba na nche kura because no ne baby mama on ni nyina ate America ho nsem ba e back to back ema sa asem no kura ne kro ni nhyedan wunwi ana one afra wo se wa ho ai be hia ti odo de o ma dibi a kire pa wo social media so ebra me ka se ye ne de ye free mu na Ghana fo tu ya basa yeti ne ye kon no na satam no na Achi palago so atodo foforo ti na ne do ne de na akwati se on de wonyaida da cause mami use the word onjaida ade we moma yen kan ne nstu ye hofo awade ne mpratwe mu ode no enya agudie so oni be ma date hard pa o person ni be ma bi call out ne be ya awade one oba bi call out be ya awade a aya mesire adofo mu bebre se mo pese mo nante chepa de a mo susuma no nye social media because social media no sebi abodan for ha sebi ajimi for ha sebi de broken heart nso ache no enti
bema ho ye nashi ewo ha de broki ha ta ache no ama ma nyina ho ye nashi ewo ha nti du de bia wasem ba na de beto social media no so say obi ankyere na adwene a ɛhɔ na hu anyansafo sabi obehu de wagimie sabi eye de tie na meka saa na meka ne sɛ de tie enti ni sɛ wo ma ho kwa bebre manipa hunu hu sem bebre awo de ekoso wo abrabom awo social media we so kwakuma no sɛ metie yi ade bi a meye wo me fie ha ye me private moment a me show awo social ne media no so no enye private bi me pesa afoforo eka ho asem ntina ma post na mema fi say post na wa post no adibo okura na de o post ye no nya ho comment no obi di ba ese ohun so obi di ni broken heart number bi kura no wa pass to no abehu enti no de woni trim ode nam no ene ho comment no ode ba o ka bo asem no obi so ka o ka bo asem no obi ka movie asem ti nkoma me no din achini afrabe promise wo mo ho so wonante ye ka the best oba wo hye na wonhye bi da wonhye ne saso bada aye sa lady no ene afram ono so promise say ono the best bema oba wiase ohun bi da wonim de betete wo muntem ene achipalago na mebisa se de na asie aye kodanya na ida kopa oba so wontimi ne bema ntre bi de na asie de na bai omo mudi do ye mia oba to se adise omo ankoyi adise omo anko baabi omo ka bo mu no aduane emema ni bi kura de bo mo boyfriend akutia hwachi palago ne girlfriend hwese de omo si bi dudo hwese de we ye aduane hwese de osi bi omo pa life bomb be kisi wo life bomb me bi sase de na asi ewi asi nipa bi ani se oji wo hudi lebre men ka se bibia ntimi no wonte nipa ntem enka bi da asemo de bia me ka kire badwumba me se promise wan kasa kra wo ho wan kasa kra men promise wo ho because wo ye nipa kwakuma no wo se den wo de aya won se wo de wiase nyansa nyina wo na woni menjeza wo se na emo obi mfa na relationship beto social media na wan fa wo de ameto no nya na bloni age o yire yi ukwa de wa ware aye ne ho ade ne na wo nkola ya na wo be kan obi asem a wo nhwe wo ho ansa na wo be kan obi asem wo ngoguma no sometimes ya na ho ya misre o mo ni na ona woni nyansa nche obi a wo kokuma no so so woni nyansa ho ba me ka asem bi kire wa na se wo woni nyansa kora wa ha wo be mu so wagimi kokuma no me se me ka asem kire na woni nyansa kora be mu so wagimi ebi na me ka kire no mo ni na ho what bi why I say de bia obetufu ni sa anima no woni say mani atechen ja kwa asem ne keka what esa na se me hia wa wonan no wase be se wase me se wase egufom bia kokuma no mo ni na what me nipa no me hia wa wasumpa what bibia obe kan de kwa asem no broni ajo ge a woni wife akokora me nim se otimi di nim kurampo a woni hu asem wo be kan obi de morning na what kone ko tie me new song no kwakuma enu akasa sanso na chipalago nso akasa kwakuma enu afutuo no mesro se da kwan mu a wo hu ye da kwan sanso na chipalago de da kwan mu who is right for comment bra ebe kan makram